Rebeldia na Banda Bou. Rebeldia na Banda Bou. Bai na kabes di un kapitan. Rebeldia na Banda Bou. Ata Tula ta na mando. Rebeldia na Banda Bou. Luis Mercé tambe ta lucha. Rebeldia na Banda Bou. Na su lado Pedro Acao. Rebeldia na Banda Bou. Chis den banda ta sablika. Rebeldia na Banda Bou. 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 Toka doi mi tobo. Rebeldia na Banda Bou. Toka doi mi erubo. Rebeldia na Banda Bou. Batie bel pe stop di zona. Rebeldia na Banda Bou. Batie bel pe stop di zona. Rebeldia na Banda Bou. 17 di agosto, ora bella bati. Henter kene pa den tenshon. Katibunan a reuni, huntunan a disidí ku ta awe mes di. Ta awe mes di. Rebeldia na Banda Bou, rebeldia na Banda Bou. Rebeldia na Banda Bou. Rebeldia na Banda Bou. Rebeldia na Banda Bou. Na kabes di un kapitan. Rebeldia na Banda Bou. Tula ta na mando. Rebeldia na Banda Bou. Pa ken ke kibra e lucha. Rebeldia na Banda Bou. Na su lado Pedro Acao. Rebeldia na Banda Bou. Chis den banda ta sablika. Tur loke ku bida ta trese den pasado, nos grandinan a hasi seremon a pie, pa motibu ku nos nunka no ta riba nos mes. Nos tin universo, Dios, tur energianan universal ku tin rondó di nos, i nos tin nos ancestronan ku nos. Awe nos ta usa seremonia atrobe pa trese tur e kosnan huntu, pa nos trese historia aki, pa nos trese nos mes aki, pa nos kurpa, nos mente, nos alma ta aki. Un parti importante di e seremonia di awe ta pa nos rekonosé e importancia di historia. So nos ta pèrdè hopi bia e forsa di historia. Awe nos ta yama danki na nos ancestronan pa loke nan a hasi pa nos, pa motibu ku nos tin ku rekonosé ku nos no ta aki pasobra nos a yega aki riba nos mes. Nos tin henter un trayektoria nos tras. Nos grandinan a hasi hopi kos ku nos awe por karga riba futuro. I ta importante pa yama danki, pasobra si bo no yama danki esei ke men ku abo kier sa ku ta bo ta esun ku ta disidí, ta bo ta esun ku ta doño di tur kos. Nos yama danki den esnan ku a habri kaminda pa nos. Nos ta yama danki na nos grandinan di pariba pa tur e lokenan ku nan hasi pa nos. Dankinan ku ta sinta den espasio di sa sa Inda bida nobo nos interesnan ku kuminsá nos ta yama danki na boso pa e kaminda ku boso a habri pa nos riba dje. Meskos nos ta yama danki pa grandinan di Zuid pa tur loke ku a kuminsá kana kaba ya tur loke ku tin su bida den nos realidat. Nos ta yama danki pa esei, nos ta yama danki pa tur e loke ku bosnan hasi pa nos, i nos ta pidi bosnan guia, protekshon i sabiduria riba nos kaminda pa futuro. Meskos nos ta yama danki na nos avochinan di pabou, kaminda ku nos a yega madurashon. Tur loke ku nos a hasi ku ta krese. Ku a madurá na un manera ku ta mustra nos e kaminda mas kla pa bai dilanti. Nos ta yama danki na boso i nos ta pidi pa tur esnan rondó di nos i esnan ku nos stima pa nos por karga nan i pa nan por karga nos. Meskos nos ta yama danki na nos ansestronan di nòrt, esnan kaminda siklonan nobo ta kuminsá. Tur loke nos a hasi, tur loke ku a madurá. Tur loke ku a krese i tur loke ku tin ku bai pa nobo por kuminsá. Nos yama danki pa e siklonan grandi ku nos a pasa den dje i sigur despues di rebelion di diesshete noventa i sinku tur e lokenan ku nos a haña na konsiensia di libertat, na konsiensia di ta bo mes i na konsiensia di ku bo mester lucha pa bo logra. Danki p'esei. Na mama. tera un danki pa karga nos, na shelu un danki pa mustra nos ekspanshon i na nos mes kurason nos a pidi kòrda ku semper nos t'ei pa kompartí ku otro, kòrda ku semper nos t'ei pa siña di otro. Ku esaki nos ta entregá e batuta di loke ancestronan ta regalá nos na e organisashon pa despues nos por tum'é bèk tres di òktober, fecha ku a ehekutá e lidernan di rebelion, pa nos por bolbe pasa e batuta pa otro aña nos rekonosé e ancestronan no komo esnan ku a muri, sino ku esnan ku a biba i a sigui biba den nos. Danki. Dama y caballeronan un feliz anochi. Cu masha beneplacido mi ke desea boso bon bini riba otro anochi caminda nos ta ban conmemora e prome rebelion pa asin'ey yega na libertad di esnan cu a drama sanger pa awe nos por menciona kisas entre comilla pero pa mi sigur di libertad. Ami ta Jean Maduro ta un placer inmenso un bia mas. Awe mi no tin beef cu nun minister ok mi ta na pas cu tur hende awe ta un dia di celebra ok. Mi ke kuminsá na purba na eliminá un konfushon. No, nos ta aki na Parke di Lucha pa Libertat, dilanti estatua di Lucha pa Libertat, no ta estatua di Tula. Mi ta enfatis'é, e no ta sarkástiko, ta real, pasobra si mi skucha e konfushon ku tin ora den media ta brota, ta lastimá mi kurason komo dosente. P'esei, si ainda tin duda òf kisas tin konfushon, akinan nos ta na kua mi parke eshonan? Dilanti kua estatua? Ok, masha danki eshonan. Awor, mi ta mi so awe. Ku hopi orguyo mi ta bay presenta mi kolega Anto mi papia di orguyo ta paso mi a mira e presentadó aki krese, bira un presentadó i un ser humano inteligente i sabí. Anto ta un honor pa mi kompartí e espasio fungiendo komo maestro di seremonia awenochi huntu kuné. El popular Tito Doran. Nos Sí, t'ei of nos no awor t'ei? sí nos t'ei, nos Ok. t'ei sí. Eugène, danki p'e introdukshon. Un felis anochi. Pa mi ta un honor di por ta es riba esenario ku bo awenochi, mirando bo ku tambe komo un presentadó, komo un maestro dosente, traspasando konosementu di nos idioma, nos historia. Pa mi ta un honor sigur. Sonan un Danki. felis anochi. Bon bini. Aki na Parke Lucha pa Libertat. Anto di mes pa mi ta un honor di por ta ei presente pa kondusí e anochi aki kaminda ku bosnan lo por ta interaktivo ku diferente oradó. Anto ta great Eugène pa mira ku awenochi tin oradónan hóben ku tambe ta bai kompartí nan pensamentu i nan eksperenshanan personal riba e tema di awenochi. Pero nos ke rekonosé presensia sigur di nos diferente ministernan. Danki pa boso presensia tambe nos parlamentarionan. I asta nos tin parlamentario di Union Oropeo huntu ku nos akinan, Samira Rafaela. Bon menino bos da un aplauso p'e por sierto pa t'ei aki na Kòrsou huntu ku nos. Anto di mes, danki na bosnan tur ku t'ei presente, tantu adulto komo hóben. Sigur e hóben, importante pa sa e parti aki di nos historia, òf no? Sigur ku si. Bon, ami ta konsiderá mes hóben ketu bai, no? Wèl, kla ta. Bou di sinkuenta ta hóben ketu bai, ni hóben adulto, hóben. Un bia mas un bon bini na Minister Koeiman y si señora. Nos tin tambe Minister Girigori. Danki pa teniendo cu nos. Kende un bes aki ta hiba palabra. Di parti di Parlamento nos tin señorita Rozendal. E ta bon? Si no coregi mi pe Rita. Nos tin tambe el joven dinamico Yael Plet, otro miembro di Parlamento. Nos tin representando Ministerio di Enseñansa, Señora Lisette Velde Sambo. Nos ta on awe, eh. Nos ta ei, nos ta ei, nos ta on. Ok, y naturalmente Anto nos tin boso. señor Elayubi Ay, tambe, Elayubi, ya se, bo parlamentario ta señor leu, mi Elayubi. amigo, bo ta leu. Sí, e tambe ta ei. Y di mes nos sindicatonan cu ta ei Claro. presente awe nochi. Anto e publico cu semper, semper, semper ta ei. pendiente pa ki programashon nos ta bay trece. Un fuerte aplauso pa boso cu t'ey normalmente y si abo ta nobo awe, bon bini. Laga nos ban yama dilanti cu un aplauso presidente di Asociacion Promocion Consenshi Historico, señor Gilbert Gibi Basilio. Na nomber di Asosashon Promoshon Konsensia Históriko, bon nochi i bon bini na konmemorashon Dia di Lucha pa Libertat. Fo'i 1984 e dia aki ta un dia ofisial proklamá pa gobièrnu di Kòrsou. I fei 1986 Asosashon Promoshon Konsenshi Históriko ta organisá e dia ofisial aki, Dia di Lucha pa Libertat, tambe den e Parke Lucha pa Libertat. I fe 1998 ku e monumento den e Parke Lucha pa Libertat ku asta tin un nòmber spesial ku ta Desenkadená, di nos gran Nel Simon. Tur aña e asosiashon aki ta bini ku un lema pa nos enfoká pone atenshon riba dje. Den e lema bo ta haña semper un parti di 1795, ta p'esei nos ta aki pa nos konmemorá Dia di Lucha pa Libertat. Kòrda loke a pasa 224 aña pasá. Kòrda e luchadónan. Kòrda e héroe Tula, proklamá 2010 komo héroe nashonal di Kòrsou. P'esei nos ta aki. Pero tambe nos t'ei pa nos para ketu loke ta sosodé awendia na Kòrsou. Ke men nos asosiashon no ke pa solamente nos rekordá, duna homenahe póstumo na e lucha pa libertat, e luchadónan, na e héroe Tula, tambe nos ke trasa paralelo ku awe. Anto esei nos ta laga bin dilanti den e lema. I asta kaminda por tira lus riba futuro. E lema dje aña aki ta bisa, 1795 lucha pa libertat. 2019 Balorá bo mes i bira doño di bo nashon. Balorá bo mes i bira doño di bo nashon. E debate ku nos lo tin awe lo bai hustamente riba e parti ei, balorá bo mes i bira doño di bo nashon. Ta p'esei mi diskurso ta mas bien un apertura i no un diskurso, sino mi no ta laga espasio pa e tresnan ku si aweró lo hiba diskurso i tambe bin ku ponensia pa lo tin un debate ku boso riba e tema aki. Pero mi por keda si. Si lansa algun pregunta ku ta bini den mi kabes ora nos a bini ku e lema aki, Bo ta balorá bo mes? Bo tin balor propio haltu? Bo ta stima bo mes, kere den bo mes, bo tin konfiansa den bo mes? Si bo ta balorá bo mes, bo por menospresiá bo mes? Si bo ta balorá bo mes, bo por laga otro menospresiá bo, deskriminá bo, trapá bo, pone pia pa bo, abusá di bo? Si bo ta balorá bo mes, bo por laga ku otro ta mishi ku bo herensha kultural. Si bo ta balorá bo mes, bo por laga ku sea gobièrnu, instituto no gubernamental, ekonomia, finansiadó, invershonista mishi ku bo medio ambiente? Si bo ta balorá bo mes, bo por laga otro, sea lokal o estranhero, mishi ku bo herensia kultural tangibel, intangibel, kosta, playa, sitionan históriko, monumentonan históriko. Bo por laga mishi ku un seri fontein, bo por laga mishi ku bo idioma materno papiamentu. Si bo ta balorá bo mes, bo por laga ku ta otro ta doño di bo nashon? Otro ta disidí ki ta sosodé den bo nashon? Si bo ta balorá bo mes, bo por laga ku otro ta doño di bo nashon òf ta bo mes mester ta doño di bo nashon? Esei nos ke men ku e kuadro pa e awenochi aki. Pero. Atrobe nos ta laga te aki pasobra nos ke pa e debate bai riba esei, pero nos kier a duna tòg algun pregunta pa kuminsá mishi ku bo konsenshi, ku bo spiritu kreativo, ku bo pensamentu, ku bo mente pa ki ratu. Anto esei ta un petishon di nos asosiashon. Klaro bo solo haña splikashon aki ratu di e maestronan di seremonia, pero den e debate skucha bon. Anto bin dilanti duna bo opinion. Ki bo ta pensa? Bo ta pro di sierto ponensia ku lo bin òf kontra? Argument'é tambe. Anto nos lo keda hopi kontento si nos por tende algun solushon tambe konkreto kon nos por balorá nos mes mihó i kon nos por bira mihó doño di nos nashon. Danki i un enkuentro awenochi, un debate awenochi, un programa kultural históriko awenochi fruktífero. Danki. Danki na bo, mi gran amigo Gibi Tula Basilio. Shonang, naturalmente, naturalmente e espacio aki ta pa mas discurso, pa no cu nos bay cu nos oradornan kende lo bay finalisa nan parti cu un ponencia pa boso reacciona cu sea pro of contra argumento. Prome cu nos bay na e ponemento di krans tambe, ta un placer pa mi invita un bia mas, den e siman aki dos bia mi invita Minister Girigori kende lo bay dirigi palabra na boso. Señor Quincy Girigori nos Minister di Husticia. Éxito. Señor bonochi. Pa mi ta un placer y honor di por ta e presente y por palabra awe nochi, reemplazando asina mi colega señora Clara Boley di Enseñanza, Cultura y Deporte. Pensando riba e tema djawe nochi, mi tabata na cas anto m'a bay Bek un tiki mi ta kòrda riba loke m'a siña na skol di Tula. Mi ta tin privilegio ku mi si a haña historia di Kòrsou na skol. Anto un dje historianan ku mas a inspirá mi, manera mi ta kere vários di boso tambe, ta historia di e lantamentu, e promé revolushon di katibu. Anto un dje temanan ku m'a para ketu riba dje, i esei tabata na mi amele tema di mi diskurso awenochi, ta masha kòrtiku, dos palabra, Dikon Tula? Dikon Tula? Tur katibu tabata sinti eksperensiá mesun kos. Tin hende ta bisa ku esnan ku a nase na Kòrsou a nase den sklabitut, por ta nan mente ta un tiki mas kondishoná, pero tur katibu ta eksperensiá e ambiente ku nan ta biba den dje komo inhustu. Tur tabata deseá libertat. Niun no tabata di akuerdo den ambiente ku nan tabata biba, pero sinembargo a eksigí un lider pa por guia un revolushon. I p'e motibu mi keda para ketu un tiki riba dikon Tula. Ta tin mas lider. Ta tin Mercier, ta tin Bajan Karpata, ta tin Pedro Wakau, ta tin Sablika, ta tin vários. Pero tòg esun ku nan a rekonosé komo kapitan, Esun ku nan yama Rigaud, tirando un bista asina riba e lider di revolushon na Haiti, tabata Tula. I ora bo lesa historia bo ta komprende dikon. Mi ke para keta awenochi riba tres kos. E promé lugá ta Tula su preparashon. Tula, apesar ku e tabata un katibu i generalmente katibunan no tabata lesa, tabata konosé su historia, e tabata konosé kiko tabata pasa rondó di dje. Manera boso sa, e idealnan ku e tabata para p'e tabata derivá for di e Revolushon Franses, pero tambe for dje lantamentu di katibunan na Haití, ku tabata un di su inspirashonnan ka hib'ele na lanta. Mas ku esei, Tula tabata hiba retórika riba tur nivel. Pasobra ora el a topa pastor Schmidt su dilanti ku ta tin diskushon kuné, el a usa e mesun palabra ku e pastor tabata siña ku ta e Beibel. El a usa ehèmpelnan di Adam ku Eva pa e papia riba e igualdat ku e tabata kere den dje. P'esei un foko riba su realidat so. El a komprendé e realidat dje oponente tambe i el a usa esei den retórika. E tabata hòmber ku por a papia. Tula su fortalesa no ta sintá den su abilidat físiko so. E ta sintá den su abilidat di prepará su mes, debatí, pasobra e ta konsiente ku apesar ku forsa físiko tabata nesesario pa un kambio duradero, bo mester di preparashon pa bo por trese kambio fundamental den situashon. Dor dje preparashon aki Tula yega na algun ideal ke tabata para p'e. Manera mi a bisa, libertat, igualdat i fraternidat basá riba e Revolushon Franses. Pero huntu ku esaki ami lo a kombiné ku e responsabilidat pa karga bo propio responsabilidat pues i uni otro. I un di tres punto ku Maya Tula tabata fuerte den dje, pasobra e idealnan aki a hib'é ku su lucha no tabata basá riba rabia, su lucha no tabata basá riba simplemente emoshon, e tabata basá riba konvikshon. Ante e konvikshon aki a trese ku e por a respetá asta esun ku tabata oprimié. Atrobe, ta tin momentu violensia tabata nesesario, pero ta konsiente ku bo retórika riba un nivel ta nesesario pa trese kambio fundamental. Anto e último parti i e último tema ku mi ke para ketu na djawe nochi ta Tula su abilidat pa uni bou di un vishon. Manera mi a bisa tur e katibunan ta tin mesun doló. E katibunan tabata wòrdu dividí. Manera boso konosé historia, ta separá den katibu i kas, katibu ku ta traha riba plantashi, ta tin katibu koló kla, i e shonnan a purba krea divishon meimei dje katibunan pa evitá ku nan hala mara huntu i forma un vishon. Pero apasar di tur e diferensianan aki, Tula sa tòg di trese nan huntu bou di un vishon di libertat, un vishon di igualdat, i nan a rekonosé e komo lider. Parando ketu manera señor Basilio a bisa i reflehá riba nos realidat djawe, Esaki ta un di mi dolónan mas grandi. Nos komunidat, kiko ta nos idealnan? Ki ta e vishon ku nos ta para p'e? Nos a logra uni bou di un vishon? Den e situashon delikado ku nos pais ta pasando awe, ta eksponé dolónan di nos pais mas ku nunka. E ta eksponé desigualdat, e ta eksponé falta di oportunidat i e ta trese nos e realidat ku nos no a yega ainda. Awe durante dia mi ta skucha e kantika Tula Lanta. Tula lanta di doble ere. Tula warda, danki p'e korekshon. Pero e ta pone dede riba e doló. E tambe ta puntra su mes, Nos tin un vishon? Nos tin un direkshon? Na lugá di bringa un enemigu en komun, nos ta bringa otro. Nos ta uní bou di un vishon? Esaki ta parti. Di loke nos tin ku para ketu i evaluá awe. Nos ta respetá otro. Nos por hiba un retórika na nivel, sin tin mester baha di nivel, bati otro riba nivel personal, pero papia riba nos vishon, riba nos idealnan i unda nos ke bai komo pais. Esei mi ke pa nos keda kuné awe. Forsa brutu, forsa físiko ta nesesario pa tur kambio. I Tula i otro lidernan a paga ku nan bida p'e. Sinembargo, Si bo trese cambio duradero, bo mester por eleva bo mes y plania pa un futuro mas grandi y mas miho. Danki. Danki señor Girigori. Skur ta nos caminda si nos mantene mesun rumbo. Ta e fragmento ey bo ta referi na dje? M'a sinti, m'a sinti, m'a file. Mi ta kere prome ku nos kontinuá awe nochi, laga nos duna un aplauso fuerte na e orkesta ku a deleitá nos di un forma tremendo nèt awor ei ku kansionnan típiko di Kòrsou. E kantantenan tambe ku ta hasi trabou fantástiko tresiendo di forma verbal, di forma vokal ku nan bos nos historia. Bon, ta un tradishon semper bai tur añ riba e fecha aki i den e aktividat aki ku tin ponementu di krans. Anto awe tambe nos tin en total nuebe organisashon ku lo bai bini dilanti den representashon di un òf mas persona i pone krans nèt akinan na Parke Lucha pa Libertat. Mi ta kere ta bon pa nos kuminsá yama dilanti nos dos ministernan, Minister Quincy Girigori i señor Minister Hensley Koeiman, pasobra nan lo bin i pone e krans na nòmber di gobièrnu di Kòrsou. Un aplauso pa nan. Kere ta bon pa nos bisa nan pa para kla. Tur esnan ku tin ku bin seguidamente nos tin entre otro Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut, kual ta señor Kirindongo. E tambe tin ku stand by un bes aki pa bini dilanti huntu ku nos. Nos a mira nos ministernan kana bai banda bai check e krans mi ta kere ke men nos ta warda un rato asina riba nan presensia pa nos kontinuá. Exactamente, esaki ta algo clásico, obviamente e ta referí tambe na rekonosementu di kada un di e entidatnan aki pa loke ta trata nos konmemorashon pa e promé rebelion pa asina yega na libertat di nos nashon. Pendiente pa risibí den e sekuensia ku nos tin programá aki, manera Tito a menshoná, pues nan ta kaminda aki nos dos ministernan, Tito. Símbolo di apresio i rekonosementu pa e promé intentonan Pa asina e yega na un pais liber, na ta hende liber. Tanto señor Koeiman y tambe señor Girigori, nos dos prome titularnan pa asina e stablece e prome krans. Danki na nos dos ministernan, Minister di SOAW y Minister di Husticia. Un aplauso pa nan. Plataforma Sclavitud y Herencia di Sclavitud, señor Frank Kirindongo, e ta e siguiente cu lo bini y pone e krans tambe pa duna honor na tur esnan, tur e rebelionnan pues cu awor nos por disfruta di e libertad, pero claro nos falta ainda hopi mas pa bay. Ta p'esey e tema di awenochi, balora bo mes, balor propio y balor di nos nacion, pero alabes bira doño di nos nashon. Un danki na bo tambe señor Frank Kirindongo. Seguidamente, representando Asosiashon Promoshon Konsenshi Históriko, señor Gilbert Basilio. Honor sincero, respet di curason pa esnan cu a inicia Kibramenti Cadena. Seguidamente nos ke yama dilanti señor Adri Williams di sindicatonan entre otro ABVO, CGTC y SSK. Representando e sindikalistanan esnan ku ta para na derechi di tur trahadó den komunidat aki na Kòrsou. Patras di dje nos tin tambe señor Valpoort, sí, señor Kenneth Valpoort. Huntu ku señor Alcides Kowa. Aha. Representando tambe sindikatonan, sindikalistanan aki na Kòrsou. Danki na señor Cova, señor Williams y señor Valpoort p'e acto bunita aki tambe. Seguidamente, representando CBV, señora Milen Richardson y tambe Marvin Finis. CBV tambe ku su representashon. Danki pa boso kontribushon tambe. Mi ta koregí ta Pieter? Bo. Nos ta yama huntu ku nos Arthur Chinkunfat, representando CITEC. Un fuerte aplauso p'e tambe. Nos haña nos ku algun grupo di sindikato nèt awoi i esaki ta un otro grupo di sindikato representando prinsipalmente dosente i maestronan. Conmemorando prome rebelion di africanonan sclavisa, manera nos amiga señora Henriquez ta interprete, africanonan sclavisa, no yama nan catibu, africano sclavisa. Un danki na señor Chinkunvat representando CITEC. Nos ta sigui cu Asociacion de Dominicanos Unidos en Curaçao, nos tin señor Frank Angelista, Alejandro van Putten y Milagros Hoy. Representando Asociacion de Dominicanos Unidos en Curaçao. Muchísimas gracias. Gracias por el gesto. Danki na bosnan tambe esaki ta mustra kon diversifiká nos pais ta pero tòg nos tin ku ta uní, nos tin ku balorá otro pa nos tur bira doño di nos nashon. Organisashon Ban Huntu nos ta yama dilanti den representashon di señor Marlon Regales. Bon bini huntu ku nos. Pasa numa. Esakinan ta militar i eks militarnan di pais Kòrsou. Nan tambe ta yawé nochi pa konmemorá e fecha asina importante. Bos ambos kohe. Rekonosiendo esfuersonan pa yega na libertat. Dje forma aki ilustrando honor. Y ultimo pero sigur no menos nos tin Partido man den representacion di señor Plet, mescos tambe Parlamentario Rozendal y nos amigo Ijair Monte. Esaki ta clásico, tradicional. Mester t'ei cada momento, cada conmemoracion, cada añ, den un forma simbólico, pero tambe honrando realmente esfuerzo pa yega un dia na libertad. Bueno, di e forma aki pues, Nos a konkluí e parti di butamentu di e krans nèt akinan na Parke Lucha pa Libertat awe djeshete di ougùstùs. Nos ta kontinuá ku parti di dramatisashon, pasó na momentu ku bo mira algu, nos por skucha hopi bia, bo sa ta di akuerdo ku mi, pero na momentu ku bo tuma nota di dje, bo mir'é, bo por komprondé un tiki mas mihó lokual ku a sosodé. Anto esei ta lokual ku ta bai sosodé nèt e momentunan aki, ta bai tin un presentashon teatral. Esaki ta na enkargo di Teatro Bulabanda bou di guia di e gran talentoso Albert Schobar huntu ku e legendario aktris señora Jessica Damon. Un aplauso pa nan. Historia Rebelion di Katibu Cheshete 95 Parti unu Komienso. E señal definitivo p'e rebelion di djeshete 95 a bin for di plantashi Kenepa na Banda Bou i propiedat di Shon Caspar Lodewijk van Uytrecht. Tula. Lider máksimo di e rebelion i konosí tambe komo Kapitan Rigaud, tabata pertenesé na e plantashi aki. Huntu ku otro kompañero, Tula a pone paso desisivo pa un lucha ku a sakudí nos komunidat pa kasi dos luna. Un lucha kaminda e klase oprimí i humiliá a disidí, apesar di e kondishonnan difísil i e posibilidatnan hopi limitá ku un isla chikitu manera Kòrsou ta ofresé pa uni, di lanta kontra su opresornan. Nos ta konsiente di e odio i menospresio ku outoridat tin pa nos komo katibu i hende di koló. Nos ta determiná pa logra nos libertat. Nos sa tambe kiko ta warda nos si nos lucha faya, shonnan. Pero nos ta konvensí ku nos kousa ta hustu, òf no? Nos kousa ta hustu. Nos kousa ta hustu. Nos kousa ta hustu! Mainta tempran, kuarenta pa sinkuenta katibu di plantashi Kenepa ta reuní riba plenchi di Kas Grandi. Despues ku a bati bèl yama nan pa trabou di dia. Pero nan ta duna nan doño, Shon Caspar van Uytrecht di konosé ku nan no tin idea di traha mas p'e. Nos no tin idea di traha mas pa bo. Nos no tin idea di traha mas pa bo. Siguiente dia, den oranan di mainta, e grupo di katibu, ku entretantu a bira un ehérsito rebelde armá, ta sali for di Santa Cruz bou di mando di Tula i Bajan Karpata, rumbo pa Porto Marí. Na e momentunan aki, Tula i kompañeronan por a konta ku sosten di gran mayoria di katibu i neger liber di banda bou. Parti dos. Kon kon gobièrnu kolonial a respondé? Jessica, Kon gobièrnu kolonial a respondé? Gobernador a prepará su kontra-atake ku arma militar i yudansa di un pader katóliko, Pader Schenk. Despues di a desembarká, sòldánan bou di mando di Teniente Pleiger a hiba e promé bataya ku katibunan rebelde ku a bringa tenasmente di den Saliña di Sint Marie. E sòldánan di Pleiger a sufri un derota den Saliña i riba plenchi di Landhuis Oud Sint Marie. Gobernador a manda Pader Schenk ku tabata gosa di konfiansa di katibunan pa intermediá. Na Porto Marie, Pader Schenk a papia ku Tula. Durante e enkuentro históriko aki, Tula a hiba palabra i el a bisa. Nan a maltratá nos demasiado. Nos no ke hasi niun hende daño pero nos ke nos libertat. Ta sumamente difísil pa bringa e forsanan kolonial, Tula. Shon Pader, no ta asina ku hende a bini di Adam ku Eva? No ta asina ku hende a bini di Adam ku Eva? Ta malu mi a hasi di liberá bintidos di mi rumannan ku tabata será inhustamente den kashòt? Shon Pader, libertat franses a tormentá nos. Si un di nos haña kastigu, e mester haña tende tur ora, Abo tambe ke libertat? Si un dia nan a mará mi, m'a grita sin por sin piedat, Pordoná un pober katibu! Ora ku al fin nan a laga mi bai, sanger tabata brota for di mi boka. M'a kai na rudia i roga na Dios, O Dios Santísimo, o Purísimo Spiritu, ta bo boluntat pa maltratá hende asin'akí? Pader, un animal ta haña un trato muchu mihó. Si un animal kibra su pata, nan ta kuid'é. Parti tres, Final di e bataya Seri Neger, Seri Kristof. Despues di a kibra nan resistensha na Porto Marie dia 20 di ougùstùs, Von Westerholt a keda den serkania di e saliña pa miedu ku lo kòrta su kaminda bèk pa Boka Samí. Ora el a haña notisia ku rebeldenan a konsentrá riba Seri Fontein, el a marcha bai Plantashi Fontein. Permití ku e katibunan rebelde clemencia. Ni Ruslan bosnan por sali numa. Mi ta permití ku e katibunan rebelde clemencia. Menos e lidernan. E ta haña komo kontesta p'esei? Nos ta aki pa vense òf muri! Nos ta aki pa vense òf muri! Isolá di otro. i operando den gruponan chikitu den un ambiente geográfiko difísil, e último luchadónan a sigui persistí. Entretantu, riba ocho di sèptèmber, marinirnan di e barku di guera Medea ta kapturá Luis Mercier den serkania di plantashi Kenepa. Dia dieseis di sèptèmber ta lansa un kampaña formal pa kohe sobrá lider i katibunan fugitivo. Dos dia despues, un katibu di plantashi Kenepa ta kapturá Tula. Sinku dia despues, dia 21 di sèptèmber, Pedro Wacao i Bastian Carpata ta hasi un intento pa ataká i drenta San Juan, pero ta kai den un trampa. Riba òrdu di nan fitó, katibunan di San Juan ta tuma nan prezu. Di e manera aki, lidernan di e rebelion di katibu di 1795 ta kai unu pa unu den man di outoridatnan kolonial. Tula, komo komandante máksimo di e rebelion, a pasa mas ku dos siman di maltrato i tortura promé ku fiskal dikta su sentensia. Konseho Kolonial ta aprobá su kondena riba dos di òktober 1795. Habra katula di pia te kabes. Kima su kara, kap su kabes afó i pone esaki riba un staka. Bajan Karpata mester presensiá Tula su suerte pa despues e haña e mesun kastigu. Pedro Wakau Pedro Wakau lo keda lastrá tras di kabai rònt di e lugá di ehekushon. Despues ta kap su mannan kita afó i plecha su kabes ku mukel. E sentensianan aki a keda ehekutá dia tres di òktober 1795. Atardi a tira tur korpa morto na laman i a pega kabesnan di Tula i Bastian riba dos taka na rif. Mi wowonan ta skur kaba di mira den solo. Mi orea ta surdu di tende laman. Mi kueru ta stijf di karbachi di bientu. Mi lenga ta rans di tantu amargura. Ma mi alma paden lo no sede ni flakia. Ni awe, ni nunka. Ni solo di luho, poder i postin, ni bientu kontrali pa duru ku e ta, ni boroto di laman di hendenan bobo, ni sente bibu di un gran desepshon lo no logra kribra mi. Ni awe, ni nunka. Pasobra paden oumentá pa mi esfuerso, tin un lus di bela ku a bira flambeu, un vlandam di kandela ku no ta kibra mi kimba mi paden solamente, sino asta e kurpa ku boso ta mira, i e stèm ku ta vibra ku inspirashon. E wowonan limpi, sin miedu ni odio. E kurason kap e kurason grandi dispuesto na stima apesar di tur kos. E mannan kapas pa trabou. E frenta sin mancha i liber di pensamentu miskiña. Bou di boso leinan di torto lo mi por sufri i tura. Di pechu sin alma, di igra i karbon lo mi por sufri i tura na aparensha di un para paria inútil, bashí, sin ningun prestigio. I si mi por pèrdè, lo ta awe i aki. Pasobra kibrá mi o doblá mi, boso lo no por. Ni awe ni nunka. Paso mi sí tin. Mi wesi lomba. Danki Teater Bulabanda. Jessica Damon tin cos pendiente no. Centro por Arte ex figurantenan nos ta pendiente pa wou luci. Ok eshonan algo di entretenimiento nos tin Marvin Snijders alias Pikachu. Pendiente huntu ku su orkesta aki. No, ta asina ta ta Mi ama ku mi den nan di, Kema ke men Pikachu? Mi di ken ta Pikachu? Mi a kòrda riba Pokemon. Nan di, No, Marvin. Awel e ora ei mi a konsiderá ku ta nòmber artístiko. Awo ku Edsel mes ku ta den media ta manera ta prome ya bo skuch'é? Nos tin ku promové no, tin ku mostra anto. Ok, Doei, bo energia awey tabata total. Blòs atrobe. Ku pasan Marvin i su orkesta. Bo por keda trankil, nos lo kòrda riba bo. Tula. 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 Konsenshi históriko, nos lo kòrda riba bo. Tula. Konsenshi históriko, nos lo kòrda riba bo. Tula. Hende na e banda bou ta kòrda riba bo. Tula. Hende na e pariba ta kòrda riba bo. Tula. Hende na e meimei Ta corda riba bo. Tula. Ta corda riba bo. Tula. Chibi Basilio ta corda riba bo. Tula. Nos ministernan ta corda riba bo. Tula. Nos ministernan ta corda riba bo. Tula. Bati man pa tula. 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 Tula. Hey. Tula. Bati man pa tula. Tula. Konsenshi historico nan ta corda riba bo. Tula. Konsenshi historico nan ta corda riba bo. Man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula. Keda trankil, nos lo kòrda riba bo. Bo por keda trankil, nos lo kòrda riba bo. Konsenshi históriko, nan ta kòrda riba bo. Konsenshi históriko, nan ta kòrda riba bo. Ta duna be di pia te kabe. Chibi ta duna be di pia te kabesa. Wel, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula. Honor pa tula, honor pa tula, honor pa tula, honor pa tula. Lanta riba, lanta riba, lanta para, lanta para. Nos ta duna be di pia te kabe. E ta duna be di pia te kabe. Honor pa tula, honor pa tula, bati man pe, bati man pe, bati man pa tula, bati man pe, eh. Bati man pa tula, man pa tula, bati man pa tula. Toka doi bari mi ke ta korda riba dje. Toka doi bari ewe ta korda riba dje. Yui Kòrsou nan ta korda riba bo. Yui Kòrsou nan ta korda riba bo. Hey, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula. Nos ta batié, nos ta kòrd'é, nos ta kòrd'é. Dun'é honor, nos ta kòrd'é, dun'é honor. Hey, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula. Loy bele punda, loy bele punda, loy bele punda, tei ta su luga. Na Alameda, tei ta su luga. Bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula. Honor pa tula, honor pa tula. Luis Merced, Pedro Wacao, Fajan Carpata, Fajan Carpata. Bati man pa tula, bati man pa tula, bati man pa tula, eh, bati man pa tula. Doy bari, toca doy bari, eh, bati man pa tula. Rospondi boca, man pa tula. Rospondi boca, bati man pa tula. Eh, honor pa tula, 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 honor pa tula. Ok, si no, nos ta bay pasa pa espacio si di ponencia y conversacion cu nos publico. Nos tin nos tres oradornan, Tito? Exactamente, nos tres oradornan tambe ta number un. Nan ta dos, de facto un duo. Shail Drilon Mutueel y Timothy Woods. Nan ta luchadornan temporada di FEFE cu ta tin e diferente luchanan. Nan ta esnan tambe cu a para na cabes di e grupo aki. Di otro banda bo tin orador number dos, Gwendel Mercelina, un politico hoben. Anto claro, despues bosnan ta bay tin oportunidad pa reacciona riba su ponencia. Y despues, nos ultimo orador lo ta señor Edward Sint Jacobs, presidente pues di SSK. Pero con e ta bay? Naturalmente, Shunan, permiti mi un manera di scola un rato, so cos mester gana organisa. E idea ta cu nos oradornan ta bin trece nan pensamento dilanti anto pa nan finalise cu un ponencia. Obviamente, caminda tin ponencia mester tin argumento p'e bira un debate. Ok? Awor nos ta bai poko limitá i kontrolá pasobra tin un orario ku mester keda mantené na dje. Pero Aaron, no argumento sofisma si. No argumento sin base. No, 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 no argumento trosé. Bon, ya. Tiene, si, si, so tiene ta ku e argumento propio a hasi manera kos. Bo sa manera, ta henter Kòrsou a vota pro. Ta, duna mi prueba no. Pero ok, nos por deal ku esei kisas un ratito. Anto, ta un kantidat di persona limitá pa reakshoná, pasobra nos tin ku mantené e tempu na bista. Ok? Un sugerensha, pensa bo pregunta bon. Hasié korto i konsiso. Anto asina ei bo ta yuda ku otro persona tambe por haña un espasio si nan tambe ke kontribuí. M'a splika mi mes bon? Sí? Oké. Mi ta spera ku Trene tambe kumpli bon. Oké, Tito pues. Sigur sigur. Natural ta bai tin esun enkargá ku e mikrófono despues di kada oradó pa pasa rònt pa kada un persona por hañ'é pa nan por hasi sea un pregunta òf bo por bini dilanti ku kisas un reakshon, un ponensia tambe riba loke ku a keda presentá. Nos promé oradónan, laga nos bai risibí nan ku aplauso fuerte, Shaldry Longmutueel i Timothy Woods, dos hóben. Kumishi mi para aki nan. E koi mi ke boso reflekshoná riba djawe nochi. Pasobra mi, pasobra mi ta duda Ku ami por bin konta boso algu di Tula, ku boso no sa ainda. Boso ta mira ku tur loke boso ke sa di Tula boso por Google. Boso no mester di lomo tuel pa esei tòg. Boso sa, bosonan sa bon bon, bosonan no sa mes ken ta lomo tuel eigenlik. E úniko referensha ku boso tin ta e akshon di e studiantenan di FEFIK. Esei so. Anto mi pregunta ta. Si e akshon na Feafik ta sufisiente pa hasi ami un orador na e konmemorashon di Tula, ami sa ku esei no ta sufisiente. E no ta sufisiente pasobra ami no sa kasi nada di Tula. Mi bida te ainda tabata asina un lucha pa sobrebibí ku mi no tabata tin tempu mes pa studia ken ta Tula. Pa sobrebibí ami a hasi hopi kos ku a buta mi kai será. Ami no tabata tin hende pa yuda mi. Unda boso tabata ta ora mi ta tin mester di boso? Na unda? Awor ku mi a bira konosí ku e akshon di Fafik, awor sí mi a bira interesante sufisiente pa boso. E kos ei segun ami, Tula a bringa kontra dje. Segun ami, Tula a bringa kontra eksplotashon di hende. Anto hustamente esei boso a hasi dor di skohe pa papia awenochi. Boso lo a pensa ku ora boso menshoná mi nòmber den propaganda, mi nòmber lo atraé hóbennan Pa nan bin awenochi, boso boso ke a usa mi komo as pa kue piská. Tula ta rabiá ku boso. Ami ta yega na garoshi na esperamo shete bia pa siman. Mi tin un yuchi di dos luna. Mi no tin kas. Mi ke studia, mi ke bai skol. Pero mi tin ku traha tur dia pa sobrebibí. Ki mi shimi pará awenochi aki nan mes? By the way, dia 28 dia 28 di aprel último, dia di rei, Ami a organisá un manifestashon den Punda pa dòrna Punda ku bandera di Kòrsou na lugá di bandera oraño. Unda boso tabata ta? Na unda? Kuater luna pasá mi tabata aki tras i mi i pa promé bia mi a mira e monumento aki. Tula no tabata ni te ainda mi herué. Kon e por ta mi herué si mi no sa kiko la nifiká pa mi? Kisas den futuro ora mi bai studia kiko ta Tula e por bira mi herué. Pero pa woki e no ta mi heroe. Lo amo Dwayne. Sorry. Ok. Shonan, pues na mi fomentá e diskushon, pasobra tin ku tuma lugá. Tula no ta heroe di Long Trail. Simplemente Mi purba un tiki di bai riba loke ku el a menshoná. No a duna e konosimentu òf e no a haña e konosimentu pa esaki, e mes hiba diferente lucha riba su mes. Básikamente pa e, mirando den kuadro di loke ku nos ta para akinan p'e, Tula no ta su héroe. Reakshon di públiko, Mira mi a bisa mi ke yuda fomentá e diskushon. Kiko el a karesé di el a karesé di dje? Ta ken su falta ku el a karesé di e konosementu? Nos por bai riba esei? Micrófono. Kiko bai robes ku awe un hóben públikamente ta menshoná ku Tula no ta su héroe? Ok, loke segun mi, anto mi ta hopi kouteloso riba esaki, di loke a bai robes ta e dosente ku ta para dilanti klas for di lagere skol te na skol sekundario ku no tin e konosementu, mi tin mi dilanti, ya, ku no tin e konosementu ni e kurashi pa Introdusí e historia, e lucha, e kultura i e balor di Tula den tur loke a sosodé for di siglo diesocho bini ariba. Meskos ku Tula lo no ta su ta su héroe, mesun kos por ta kalke otro di nos héroenan di 30 di mei no ta su héroe, pasobra e no sa di nan. No ta e oportunidat pa sa di nan. Konkretamente e dosente ku a gui'ele for di nasementu òf for di skol primario i bin sekundario i tambe bin na FEFEK. E dosentenan ei, e ambiente ku e ta biba den dje ku no ta presentá e noshon históriko serka dje i e debatenan kontinuo sin base tokante polítika, ekonomia ku ta sosodé rònt Kòrsou. Eseinan por ta e rason. Si bo referí na dosente, bo ta bo ta touch bo ta atendé ku enseñansa, bo ta kere kuríkulo tambe ta un ròl? En bes di wak e dosente separ'é for di otro òf e dosente komo parti di e kuríkulo? Awe mi a papia ku Minister Koeiman tokante e tema ei. Mi a puntra den basta okashon na hopi dosente, sikólogonan, sosiólogo, etcetera, na diferente aktividatnan na nan, por ehemplo, ken di bosnan a mira e kuríkulo pa bira bisa ku no tin espasio pa nos historia den skol? Ken a mir'é? Tempu ku mi a bini na 2001 Kòrsou, ta tin e parti ku nan ta yama e vrije ruimte. M'a traha tambe na Gouverneur Laufferschool. E direktor einan a bisa un kos ku semper a keda serka mi, Abo komo dosente ta riba e metodo. Bo ta tende ke tu bai dosente a bisa ta un paragraf kòrtiku so tin di nos historia. Kaminda bo no ta mará na e buki, bo ta mará na bo formashon. Si. Ok, danki papa. Dico, bo ke reakshoná? Si, mi ke reakshoná. Mi ke reakshoná pasobra nos ta pasa por alto kada bia nos ke bai si ta na skol si òf no. Mikrofono di Tico. Alo, un dos tres, si. Si. Si, habilmente nos a pasa por alto loke e hoben a bisa. E ta lucha tur dia. E otro no a papia. Pero fe aña pasá el a kai for di skol pa e trouma ku seramentu di Fefik a nifiká p'e. Finalmente nan lucha a resultá no den un instituto ku ta remplasá Fefik, insertidumbre tokante Fefik, pero nan bida a keda troumatisá pa medida ku nos gobièrnunan ta tuma. Anto un punto klave, en tin tempu i wak den historia pasobra e meskos ku Tula tur dia tin di lucha, e tin un yu, en tin un kas, anto un tin niun hende ku ta kèr akinanan. Mientras tantu ku gobernantenan ta tuma desishonnan kaminda persepshonnan t'ei ku ta parse ku ta privilegiá otro gruponan, el a menshoná tambe, Ta bon ku bo ta sali pa LGBT ki ubo dje yu di Kòrsou hóben ku ke biba, ku ke studia, pero no por paso nos komo gobièrnu a impedié. Nos komo komunidat ta destruyendo e futuro i speransa dje muchanan aki. Ban habi diskushon riba esaki no. Danki Tico. Richenel. Den debate tin bia nos ta pensa ku nos tin ku bai kontra di otronan, pero mi ta di akuerdo ku tur dos e posishonnan ei i mi ke pone aseka. M'a lanta den un famia kaminda mi tata a muri tempu mi ta tin diestres aña. Nos ta ta ocho ruman. Nos a lanta mi mama soltero. Nos tabata super pober, tamen funchi ku kalmèki ta ta kos normal pa mi den bida. Nos tabatin, nos tabatin ku lucha. Pa yega, anto mi sa di Tula foi chikí. Ke men banda di e dos perspektivanan ei tin algu ku a pasa den komunidat ku a pone ku e memoria históriko real di e lucha di dieshete 95 ei ku tabata eksistí, ku mi mama a konta mi, ku mi tata a konta mi, ku mi welanan a konta mi, esei a disparsé. Men no ta solamente falta di skol, no ta solamente situashon ekonómiko, sino ku un momento den nos historia, i pa mi esei ta ku industrialisashon di isla a pone ku nos historia, nos memoria históriko a disparsé. Den bario ku mi a lanta na Kura Piedra, mi a siña di Tula den bario. Den bario di hende pober ku a lucha i tin di nan generashonnan ku a keda lucha te dia djawe. Sei mi ta kere mester bin aserka ku no ta solamente e desaroyonan ku tin ku a pone ku e institutonan ku nos tin, ekonomia, skol, ta faya nos, Pero tambe nos tabatin e konsiensia históriko ei bibu, hopi bibu, sigur te añanan sesenta kaminda Malanta. I no solamente Tula, Malanta mi welanan ta konta mi di rebelion na Koro, mi wela. Ke men esei tabata un konsiensia bibu den komunidat ku eventualmente a bai perdí. Ok, danki. Tin un reakshon mas? No la, mi ke, mi ke enfatisá no, kòrda ku nos, nos tópiko sentral ta balor propio. Anto pa mi por a keda mantené e den e kuadro, mi ta, mi ta, mi ta hasi, mi ta provoká algu mas. Tin konosementu di Tula i su lucha lo por yuda nos ku ta hóben pa traha riba balor propio? Pa nos pensa den direkshon ei tambe ora ku nos ta kontribuí. Dal bai numa. Ok, bonochi, mi ta referí mi mes un rato na e ponensia di Lon Mutueel. Tula no ta su héroe. Mi ta kompartí i referí un rato na e ponensia di e meneer aki. Ansano. Simplemente pasobra den nos historia nos gobernantenan di turno A laga Tula un banda. E no tin di haber na e maestronan cu no ta papia di Tula. Mi mes ta maestro. Un maestro ta sigui un programa anual, un jaarprogramma. Nos gobernantenan di turno, sin huzga, sin ataca, te cuminsa mi no conoce un scol cu yama Tula. Nos pais no tin un parke cu yama Tula. Den nos barionan no tin un sentro di bario, un sentro deportivo ku yama Tula. Nos métodonan no ta duna hopi enfoke na nos historia. Komo konsekuensia, nos alumnonan ta karesé di patriotismo. Bueno, e siguiente orador ta bira e politico hoben Wendell Mercelina Junior. Laga nos duna un aplauso. Anto scucha bon, paso despues di su locual ke di papia, su ponencia tambe, bosan por reacciona. Wendell adelante. Mi mi ta usa e lectern si. No problem. Yeah, something like this. Okay, no, mi stem ta duro meneer. Danki. Na mi drecha un ratu. E, na promé lugá protokòl a wòrdu sirbí. Mi ta sumamente gradesido ku na un momento asina aki mi ta haña e oportunidat un bes mas di por papia pa Dia di Lucha pa Libertat. E diskurso ku e ponensia ku mi ta bai pone mi ta dedik'é awe speshal na Maybelline Constancia i tambe e hoben Julie Joe ku su hobensito ku a fayesé. Pasobra mi ta kere ku ta importante den e momentonan aki pa nos kòrda tambe nos próhimo. Un hende sin balor propio ta un hende sin noshon di su kultura. I ta meskos ku un hende ku no tin un fundeshi. di su kas ni den su nashon. Un hende ku ta balorá su mes ta konsiente di kiko ta su defensa. Balor propio pa ami, i sigur ta kere nos tur, ta defení e fundeshi di nos identidat, ku ta enkaminá e proseso pa nos por yega na un libertat mental individual ku hopi hende sigur a menshoná awenochi kaba, pero ta e úniko kos ku por sana nos di trouma di pasado. Ku ta hasi ku huntu nos por forma, krea òf yega na e adelanto di e kolektividat fuerte ku nos ke mira komo yu di Kòrsou òf kurasoleño. Si bo no konosé bo mes, bo no konosé bo pasado, bo no konosé bo historia, anto sigur bo no por traha riba bo presente te pa bo por fiha un futuro. Despues di tur lokual ku nos a bini ta konosé for di e rebelion di 224 aña pasá, anto ku solamente despues di algun aña mas a konosé e libertat di sklabitut, diferente lucha di igualdat e pais aki a yega hibra, skibí i asta no skibí. Anto e kosnan aki bo ta mira ku nos tur a yega kaminda ku nos ta awe. Bo ta skucha di e dos hóbennan. Ruman, amigu ku mi a lucha kuné den Fefek, bo ta skucha algu ta falta. Un sírkulo visioso ku ta pegá. Anto dikon? Paso ainda nos tin sistemanan den e pais aki ku no a ser abolí. Ku a keda stanká manera nos haña nan. Anto, se úniko manera ku nos por realisá esaki ta ku nos tin ku lucha ku balor propio pa nos por traha kontra di e desaroyonan aki, pa nos por kibra, desenkadená, manera e estatua ta papia, for di esei. Pasobra nos ta bon den kritiká, instigá, intrigá, rabia, sulfurá, pasobra sin balor propio, Nos no por ta doño di nos propio nashon. Anto ora nos ta papia di nos, tambe nos tin ku puntra nos mes. Miéntras nos no realisá ku nos problema ta e forma kon nos ta pensa di nos mes den totalidat, e kos ei ta pone ku nos ta stanká i stroba e proseso di avansá. Manera awor ei nos a papia di nos, anto tambe tin e punto ku bo tin e afrikanonan sklavisá ku a bini, Pero mayoria di esnan ku tabata habitá e kaiketionan, arawaknan, nan a kore ku nan, ku tabata ta, laga nos bisa, e promé habitantenan registrá di Kòrsou. Nos tin ku realisá ku miéntras nos no ta mira komo siudadano e kosnan bon i tremendo di nos nashon, nos a konosé si esakinan. Un persona ku ta sali fo'i Portugal, anto e ta bin ku su negoshi di palu friu, I awe e tin es mihó supermerkadonan di henter e pais aki. Nos tur ta traha p'e, nos tur ta sigui kumpra kos di dje. No mir'el solamente pa bo, pero e mensahe ku ta bin su tras. Pasobra no ta xenofobia, ta un mensahe. Otro ta sali for di China, lanta un toko òf un restorant, anto e ta krea un esfera kultural ku nos ta yama kultura awe. Duna nos kuminda ku nan mes no ta kome. Malu malu anto nos ta rabia ora nan ser'é. Pasobra e siguiente dia ora nan abrié nos mes ta promé nan ku ta kumpra. Pero puntra bo mes kuantu yu Kòrsou bo mira trai nan. Oke. E kuminda krioyo saté ku batata manera nos tur konosé. Ta nos mes. Tambe. Bo ta haña otro ta sali for di un Haiti, kuminsá ku chapi kurá. Despues, e trabounan ta bira asina grandi ku e mes ta kuminsá ku su propio negoshi, anto nan a bira e mihó agrikultornan ku nos tin den e pais aki. Asina bo por sigui menshoná otro ku ta sali for India. Tin e mihó pakusnan diseñá kiko ta bira moda pa e pais aki, anto despues nos ta bisa ta kos di kalidat inferior nos tin. Presis. Dus, mi por sigui menshoná asina hopi ku a sali for di nan pais i bini pasobra nan si a mira e hoya ku nos tin aki pa nan progreso. Nos huntu ku tur ku ta balorá Kòrsou mester kuminsá di desmantelá ku amor, transparensha, tur forma di outoridat ku no por hustifiká su mes riba e pais aki. Ku ta skondí, ku ta laborá den inhustisia i desigualdat. Mester habri porta pa inkulká i desaroyá lidernan nobo ku e mesun prinsipionan manera Tula, Bajan Karpata, Luis Mercier, Pedro Wacau, Sablika, anto asina nos por sigui menshoná, pasobra tin hopi ku no a registrá ku tambe a lucha. Pero tur ta forma parti dje komunidat aki. Anto ku por wòrdu influenshá direktamente den e ehèmpelnan ku nos mes mester balorá. Pasobra un ehèmpel, e e oradornan mi dilanti a laga nos sa mesora. Un kos ku ta importante ku hubentut ta siña nos tur, pasobra mi ta kere nos tur por ta antes, ami mi mama sigur a yega klap mi un wanta si mi falta rèspèt. Anto ta bisa mi tambe, si bo falta rèspèt bo a pèrdè tur rason ku bo tin, ounke ken tin rason rason, pasobra si mi tin rason eigentlik e mester a skucha mi, pero tempu a kambia. Bo no mester obedesé pa bo ta liber. Pero sí, bo mester cuestioná pa bo yega na libertad. Bo mester cuestioná pa bo yega na libertad. Anto esaki, libertad no ta nificá libertinahe, cos cu nos mester comprendé. Den un tempo manera awor cu ta masha sensitivo, e manera con nos ta bira, con nos ta sigui e desaroyonan awendia, bo ta haña bo cu imagennan, videonan, tur ta keda subi app, cosnan cu ta persiguí bo pa semper. Nos a conoce casonan caminda. Hopi mucha yòn ta hasi aktonan seksual graba, otronan ta graba aksidentenan, nos mes ta keda kaba ku nos mes, nos mes ta subi riba Facebook, bati otro medionan sosial ku ta sumamente destruktrivo, anto e kos mas apart ku nos komunidat tin, kapa ku anonimidat. Kuantu hende aki den no tin un profile fake pa kaba ku un otro, pa hasi un daño na un otro ku e mes no sa ku ta hasiendo daño na su mes? Pasobra si bo no tin miedu, tur lo no ta tin miedu. En bisti un maskarada pa e bringa pa su lucha. El a para pa ken e ta, pasobra el a kere den e lucha ku e ta tin. Anto nos ta gusta fiesta riba doló di nos propio siudadanonan, pasobra nos no ta nos mes. E kantinka nos ta ketu bai katibu. Pens'é. Mester papia, kòmbersá. Mas habrí i ta transparente riba e tópikonan manera nos ta hiba awe. Pasobra esaki ta e progreso di kon sí, kon no, anto kon nos ke mira e kambio. Paso ta pa motibu di e resistensia ku e pueblo aki tin, un resistensia natural, nos ta kaminda ku nos ta awe, ku ta pone ku nos por a sobrebibí, ounke ku ta e nivel di sobrebibensia ku bo por skucha un otro hóben ta konta, pasobra kada kien su historia diferente, pero ta pone ku nos ta aki awe. Balor propio ta algu sumamente importante, pues nada ni niun hende no por baha bo balor pa nada di mundu. Esei ta keda un desishon di nos mes, di bo propio ser. Nos no mester tene miedu den bida. Nos balor ta e úniko kos ku nos por mes por definí, pasobra balor propio ta duna bo e forsa, e amor i e boluntat pa bringa pa e pais ku nos ke ta doño di dje, manera e tema di awe tabata ta. Kòrsou ta nos so por ta propietario di dje. Ni maske kuantu sistema o struktura ser kreá pa kita for di nos, ke men ni si ni no, ni pro òf kontra, ni blanku òf pretu, ni koalishon òf oposishon, ni esun ku ta gusta e mesun sekso òf esun ku ta gusta un otro sekso, niun struktura, niun pensamentu, Ni pretu ni blanku, ni riku ni pober, ni previligiá ni ménos previligiá por kambia e balor ku bo tin. Awendia nos ta den un époka kaminda nos tin e pensamentu ku sin sèn nos no ta logra nada, nos no por mira desaroyo. Mester e finansas, mester fia, nos ta bai unda, nos ta, pero nos ta gasta na e kosnan ku kisas ki ora bo ta mira e prioridat, balor propio. Nos no por avansá Ni ta inventivo si nos no tin sèn. Plaka ta bin i bai, pero e balor ta kohe. Djis un ehèmpel. Konsegui un dies florin. Si mi machik'é, no, kiko el a bira? Oké. Si mi rent'é abou, kiko ta? Oké. Si mi kòrt'é, anto plak'é. Kiko ta? Awor, dikon e sèn sinti balor anto nos mes no? Ta un kos inkreibel, tòg? Ta nos ta dun'é e balor, pasobra ta nos a kre'é. Pues, mi ponensha pa awe, komo ku mi ta un polítiko, e ponensha ta lo siguiente, ta un kos ku mi a lucha mashá kuné, señor Gibi Basilio mes sa. Pasobra ta te ku un por ta un ora promé ku mi a bini aki mi a kaba di formul'é, pasobra ta importante pa mi trigger mi mes tambe den e ponensha aki. Si nos ke pa nos hendenan komprondé balor di nos mes, nos mester stòp di skohe polítikonan ku ta fia sèn plaka for di Hulanda di manera ku no Hulanda. sino nos mes ta doño di nos nashon. Si nos ke pa nos hendenan komprondé balor di nos mes, nos mester stòp di skohe polítikonan ku ta fia sèn plaka for di Hulanda, di manera ku no Hulanda, sino nos mes ta doño di nos propio nashon. Ku esaki, mi ta spera nos sigui konsientisá nos hendenan di ta mas interdependiente, en espesial nos hóbennan ku tin mester di e amor, rèspèt i balor propio. Esaki sigur lo kontribuí na e outestima, e imágen ku nos ke mira di nos pais Kòrsou ku nos ta kanta tur dia. Mi ta bolbe ripití e ponensha, Si nos ke pa nos hendenan komprondé balor di nos mes, nos mester stòp di skohe polítikonan ku ta fia sèn plaka for di Hulanda di manera ku no Hulanda, sino nos mes ta doño di nos nashon. Danki Gwendel Mercelina Junior pa locual cu bo a trece dilanti. Keda hunto cu nos paso kisas na momento cu tin reaccionnan nos por bay haya tambe bo reaccion. Nos tin espacio pa net tres persona reacciona. Ken ke reacciona riba ponencia di Gwendel of kisas tin un pregunta tambe pa Gwendel riba locual cu el a trece dilanti. Nos tin cu ripiti'e, mi ta kere el a ripiti'e suficiente pues nos a scuch'e. Laga nos wak unda e microfononan ta, tin un aki banda, un ey banda. Ok, nos tin maestro kinan ku ke reakshoná. Nos mikrófono tambe ta biniendo. Dal bai. Si mi a komprondé e ponensia korektamente, e ta ku nos no tin ku skohe parlamentarionan ku ta bai skohe e ministernan ku ta bai fia sèn na Hulanda òf na Reino pa regla kosnan ku kisas finansieramente nos mes no por regla n'e momentunan aki. M'a komprondé bon? Laga nos bisa si meneer komprondé asina, asina e ta. Pero e esensia ta polítiko, paso nos ta sko, nos, nos mes ta e refleho eigenlijk di nos mes. Nos Pero ta ta skohe e nos polítikonan. parlamentarionan ta Sí, fia sèn e na par, Hulanda bo ta skohe òf e polítikonan ku ministernan ta drenta ku e den. parlamentarionan ta skohe. Ta esei ta e realidat di nos sistema. Pasobra bo ta skohe pa un sistema, bo ta Laga mi skohe pa. bai Sí. for di bo punto di bista e ora ei. Ok, presis. Nos no sa ku esunnan ku e parlamentarionan ta bai skohe lo bai hasié. Nos sí sa, por ehemplo, kiko e partidonan, e organisashonnan polítiko ta representá i kiko nan por hasi den situashonnan ei. Awor, E kos ta ku ami no tin problema at all ku nos gobièrnu, kualke ke ta, ya, sea ku e ta pro independensia, pro integrashon òf pro kualke otro kos ku den e konstelashon ku nos ta aktual aki ta hasi uso di e oportunidatnan ei pa finansiá kosnan ku ta nesesario pa sosodé. E kos ku mester sosodé ta Ku uno nos mester rekonosé nos mes hendenan ku tin e kapasidatnan i tin e institushonnan ku por finansiá e kosnan ei i, na di dos lugá, hasi e institushonnan ei fuerte. Nos polítikonan pa siglo, no pa siglo, pa dékadanan a keda focus riba polítika i no riba ekonomia. Nan tur e moveshonnan tur Tur esnan progresivo, tur esnan pro independencia, etc. Etc. A keda fija riba politica y ni no riba economia, economia social, cooperativismo, etc. Etc. Tur ta busca poder administrativo y no podernan aki pa regula nos economia. Mi ta wantele te aki. Danki. Danki p'e reakshon riba e anochi aki. Laga nos wak si tin mas di esnan ku ke reakshoná kisas riba e punto di bista ku e sun den públiko a trese dilanti òf algu otro. Bo mes tin bo punto di bista, bo mes tin bo pregunta. Nos tin nos hendenan den tribuna, djaya banda, aki banda, links, rèks. No. Oke. Bon, Gwendel, masha masha danki brother pa bo lokual ku bo a trese dilanti abonochi. Ay, mi mes kas. Unda tabata mi kas, unda mi kas. E ta bai asina aki. Nos t'ei? Nos t'ei. Ey shon, bo tin bo kas? Bo tin bo mes kas? Ey shon, bo tin bo kas? Bo tin bo mes kas? Di kiko e ta? Di palu òf di blòki? Ey shon, bo tin bo kas, bo tin bo mes kas. Ey shon, bo tin bo kas, bo tin bo mes kas. Di kiko ta? Di palu òf di blòki? Maske ta di palu, maske ta di blòki, di kai batata o pali maishi bo kas ta bo kas. Sí, maske ta di palu, maske ta di blòki, di kai batata o pali maishi bo kas ta bo kas. Sea di fèrf o no di fèrf. Ku kortina o sin kortina bo kas ta bo kas. Si sea di fèrf o no di fèrf ku kortina o sin kortina bo kas ta bo kas. Es un alivio, es un trankilidat. Bo ta sinti ora bo tin un kas di bo mes. Si es un alivio, es un trankilidat. Bo ta sinti ora bo tin un kas di bo mes. Ey shon, bo tin bo kas? Bo tin bo mes kas? Di kiko ta? Di palu òf di blòki? Maske ta di palu. Maske ta di blòki, di kai batata o pali maishi bo kas ta bo kas. Ripetí ku mi, Maske ta di palu, kompletu, Maske ta di blòki, di kai batata o pali maishi bo kas ta bo kas. Bis'é un bia mas, Maske ta di palu, mi ntende? Maske ta di blòki, di kai batata o pali maishi bo kas Ta bo kas. Ki mi di? Bo kas ta bo kas. Kòrda bon. Bo kas ta bo kas. Kuid'é. Bo kas ta bo kas. Yay'é. Bo kas ta bo kas. Tene nèchi. Bo kas ta bo kas. Kon e ta? Bo kas ta bo kas. No sende lus na kaya. Bo kas ta bo kas. Laga kas suku. Bo kas ta bo No kas. sende lus na kaya. Bo kas ta bo kas. Laga kas suku. Bo kas ta bo Pasó? kas. Bo kas ta bo kas. Kòrda bon. Bo kas ta bo kas. Midi. Bo kas ta bo kas. Eugène. Bo kas ta bo kas. Bini. Bo kas ta bo kas. Mi ta kla. Bo kas ta. Pasó nan a komprondé. Bo kas ta bo kas. Ki mi di? Bo kas ta bo kas. Un aplauso fuerte pa Ali Inesia. Nos konosé tambe komo e legendario Tio Ali, ku for di chikitu tur mucha konosé tresiendo diferente kansion. Danki. Anto permití mi huntu ku permití mi huntu ku mi Tio Michael i Tio Ruchi. Un aplauso pa nan. Aplauso pa nan. Danki. Un bes nan ta bek tambe pa sigui deleitá nos ku e ambiente musikal. Bueno, e siguiente oradó ta bira e polítiko hóben Gwendel Mercelina Junior. Laga nos duna un aplauso. Anto skucha bon, paso despues di su lokual ke di papia, su ponensia tambe, bosan por reakshoná. Gwendel, adelante. Mi mi ta usa e lectern si. No problem. Yeah, something like this. Ke no, mi stem ta duro meneer. Danki. Na mi drecha un rato. E, na prome lugar protocol a wordo sirbi. Mi ta sumamente gradecido cu na un momento asina aki mi ta haña e oportunidad un bes mas di por papia pa Dia di Lucha pa Libertad. E discurso cu e ponencia cu mi ta bay pone mi ta dedique awe special na Maybelline Constancia y tambe e hoben Julie Joe cu su hobencito cu a fayece. Pasobra mi ta kere cu ta importante den e momentonan aki pa nos corda tambe nos prohimo. Un hende sin balor propio ta un hende sin nocion di su cultura. Y ta mescos cu un hende cu no tin un fundeshi di su cas ni den su nacion. Un hende cu ta balora su mes ta consciente di kico ta su defensa. Balor propio pa ami, i sigur ta kere nos tur, ta defení e fundeshi di nos identidat, ku ta enkaminá e proseso pa nos por yega na un libertat mental individual ku hopi hende sigur a menshoná awe nochi kaba, pero ta e úniko kos ku por sana nos di trouma di pasado, ku ta hasi ku huntu. nos por forma, krea òf yega na e adelanto di e kolektividat fuerte ku nos ke mira komo yu di Kòrsou òf kurasoleño. Si bo no konosé bo mes, bo no konosé bo pasado, bo no konosé bo historia, anto sigur bo no por traha riba bo presente te pa bo por fiha un futuro. Despues di tur lokual ku nos a bini ta konosé for di e rebelion di 224 aña pasá, anto ku solamente despues di algun aña mas a konosé e libertat di sklabitut, diferente lucha di igualdat e pais aki a yega hibra, skibí i asta no skibí. Anto e kosnan aki bo ta mira ku nos tur a yega kaminda ku nos ta awe. Bo ta skucha di e dos hóbennan. Ruman, amigu ku mi a lucha kuné den Fefek, bo ta skucha algu ta falta. Un sírkulo visioso ku ta pegá. Anto dikon? Paso ainda nos tin sistemanan den e pais aki ku no a ser abolí. Ku a keda stanká manera nos haña nan. Anto, se úniko manera ku nos por realisá esaki ta ku nos tin ku lucha ku balor propio pa nos por traha kontra di e desaroyonan aki, pa nos por kibra, desenkadená, manera e estatua ta papia, for di esei. Pasobra nos ta bon den kritiká, instigá, intrigá, rabia, sulfurá, pasobra sin balor propio, Nos no por ta doño di nos propio nashon. Anto ora nos ta papia di nos, tambe nos tin ku puntra nos mes. Miéntras nos no realisá ku nos problema ta e forma kon nos ta pensa di nos mes den totalidat, e kos ei ta pone ku nos ta stanká i stroba e proseso di avansá. Manera awor ei nos a papia di nos, anto tambe tin e punto ku bo tin e afrikanonan sklavisá ku a bini, Pero mayoria di esnan ku tabata habitá e Caiquetíonan, Arawaknan, nan a kore ku nan, ku tabata ta, laga nos bisa, e promé habitantenan registrá di Kòrsou. Nos tin ku realisá ku miéntras nos no ta mira komo siudadano e kosnan bon i tremendo di nos nashon, nos a konosé si esakinan. Un persona ku ta sali fo'i Portugal, anto e ta bin ku su negoshi di palu friu, I awe e tin es mihó supermerkadonan di henter e pais aki. Nos tur ta traha p'e, nos tur ta sigui kumpra kos di dje. No mir'el solamente pa bo, pero e mensahe ku ta bin su tras. Pasobra no ta xenofobia, ta un mensahe. Otro ta sali for di China, lanta un toko òf un restorant, anto e ta krea un esfera kultural ku nos ta yama kultura awe. Duna nos kuminda ku nan mes no ta kome. Malu malu anto nos ta rabia ora nan ser'é. Pasobra e siguiente dia ora nan abrié nos mes ta promé nan ku ta kumpra. Pero puntra bo mes kuantu yu Kòrsou bo mira trai nan. Oke. E kuminda krioyo saté ku batata manera nos tur konosé. Ta nos mes. Tambe. Bo ta haña otro ta sali for di un Haiti, kuminsá ku chapi kurá. Despues, e trabounan ta bira asina grandi ku e mes ta kuminsá ku su propio negoshi, anto nan a bira e mihó agrikultornan ku nos tin den e pais aki. Asina bo por sigui menshoná otro ku ta sali for India. Tin e mihó pakusnan diseñá kiko ta bira moda pa e pais aki, anto despues nos ta bisa ta kos di kalidat inferior nos tin. Presis. Dus, mi por sigui menshoná asina hopi ku a sali for di nan pais i bini pasobra nan si a mira e hoya ku nos tin aki pa nan progreso. Nos huntu ku tur ku ta balorá Kòrsou mester kuminsá di desmantelá ku amor, transparensha, tur forma di outoridat ku no por hustifiká su mes riba e pais aki. Ku ta skondí, ku ta laborá den inhustisia i desigualdat. Mester habri porta pa inkulká i desaroyá lidernan nobo ku e mesun prinsipionan manera Tula, Bajan Karpata, Luis Mercier, Pedro Wacau, Sablika, anto asina nos por sigui menshoná, pasobra tin hopi ku no a registrá ku tambe a lucha. Pero tur ta forma parti dje komunidat aki. Anto ku por wòrdu influenshá direktamente den e ehèmpelnan ku nos mes mester balorá. Paso un ehèmpel e e oradornan mi dilanti a laga nos sa mesora. Un kos ku ta importante ku hubentut ta siña nos tur. Paso mi ta kere nos tur por ta antes ami mi mama sigur a yega klap mi un wanta si mi falta rèspèt. Anto ta bisa mi tambe si bo falta rèspèt bo a pèrdè tur rason ku bo tin. Ounke ken tin rason rason paso si mi tin rason eigentlik e mester a skucha mi. Pero tempu a kambia. Bo no mester obedesé pa bo ta liber. Pero sí bo mester cuestioná pa bo yega na libertad. Bo mester cuestioná pa bo yega na libertad. Anto esaki, libertad no ta nifica libertinahe, cos cu nos mester comprende. Den un tempo manera awor cu ta masha sensitivo, e manera con nos ta bira, con nos ta sigui e desaroyonan awendia, bo ta haña bo cu imagennan, videonan, tur ta keda subi app, cosnan cu ta persegui bo pa semper. Nos a conoce casonan caminda hopi Mucha yòn ta hasi aktonan seksual, graba, otronan ta graba aksidentenan, nos mes ta keda kaba ku nos mes, nos mes ta subi riba Facebook, bati otro, medionan sosial ku ta sumamente destruktrivo, anto e kos mas apart ku nos komunidat tin, kapa ku anonimidat. Kuantu hende aki den no tin un profile fake pa kaba ku un otro, pa hasi un daño na un otro ku e mes no sa ku ta hasiendo daño na su mes? Pasobra si bo no tin miedu, Tulo no ta tin miedu, en bisti un mascarada pa e bringa pa su lucha. El a para pa ken e ta, pasobra el a kere den e lucha ku e ta tin. Anto nos ta gusta fiesta riba doló di nos propio siudadanonan, pasobra nos no ta nos mes. E kantinka nos ta ketu bai katibu. Pens'é. Mester papia, kòmbersá mas habrí i ta transparente riba e tópikonan manera nos ta hiba awe. Pasobra esaki ta e progreso di kon sí, kon no, anto kon nos ke mira e kambio. Paso ta pa motibu di e resistensia ku e pueblo aki tin, un resistensia natural, nos ta kaminda ku nos ta awe, ku ta pone ku nos por a sobrebibí, ounke ku ta e nivel di sobrebibensia ku bo por skucha un otro hóben ta konta, pasobra kada kien su historia diferente, pero ta pone ku nos ta aki awe. Balor propio ta algu sumamente importante, pues nada ni niun hende no por ba bo balor pa nada di mundu. Esei ta keda un desishon di nos mes, di bo propio ser. Nos no mester tene miedu den bida. Nos balor ta e úniko kos ku nos por mes por definí, pasobra balor propio ta duna bo e forsa, e amor i e boluntat pa bringa pa e pais ku nos ke ta doño di dje, manera e tema di awe tabata ta. Kòrsou ta nos so por ta propietario di dje. Ni maske kuantu sistema o struktura ser kreá pa kita for di nos, ke men ni sí ni no, ni pro òf kontra, ni blanku òf pretu, ni koalishon òf oposishon, ni esun ku ta gusta e mesun sekso òf esun ku ta gusta un otro sekso, Niun struktura, niun pensamentu, ni pretu ni blanku, ni riku ni pober, ni previligiá ni ménos previligiá, por kambia e balor ku bo tin. Awendia nos ta den un époka kaminda nos tin e pensamentu ku sin sèn nos no ta logra nada, nos no por mira desaroyo, mester finansas, mester fia, nos ta bai unda, nos ta, pero nos ta gasta na e kosnan ku kisas ki ora bo ta mira e prioridat, balor propio. Nos no por avansá ni ta inventivo si nos no tin sèn. Plaka ta bin i bai, pero e balor ta kohe. Djis un ehèmpel. Konsegui un dies florin. Si mi machik'é, no, kiko el a bira? Oké. Si mi rent'é abou, kiko e ta? Oké. Si mi kòrt'é. Anto plake, kiko ta? Awor, dikon e sèn sinti balor anto nos mes no? Ta un kos inkreibel, tòg? Ta nos ta dun'é e balor, pasobra ta nos a kre'é. Pues, mi ponensha pa awe, komo ku mi ta un polítiko, e ponensha ta lo siguiente. Ta un kos ku mi a lucha mashá kuné. Señor Gibi Basilio mes sa, pasobra ta te ku un por ta un ora promé ku mi a bini aki mi a kaba di formul'é, pasobra ta importante pa mi trigger mi mes tambe den e ponensha aki. Si nos ke pa nos hendenan komprondé balor di nos mes, nos mester stòp di skohe polítikonan ku ta fia sèn plaka for di Hulanda di manera ku no Hulanda sino nos mes. ta doño di nos nashon. Si nos ke pa nos hendenan komprondé balor di nos mes, nos mester stòp di skohe polítikonan ku ta fia sèn plaka for di Hulanda, di manera ku no Hulanda, sino nos mes ta doño di nos propio nashon. Ku esaki, mi ta spera nos sigui konsientisá nos hendenan di ta mas interdependiente, en espesial nos hóbennan ku tin mester di e amor, rèspèt i balor propio. Esaki sigur lo kontribuí na e outestima, e imágen ku nos ke mira di nos pais Kòrsou ku nos ta kanta tur dia. Mi ta bolbe ripití e ponensha, Si nos ke pa nos hendenan komprondé balor di nos mes, nos mester stòp di skohe polítikonan ku ta fia sèn plaka for di Hulanda di manera ku no Hulanda, sino nos mes ta doño di nos nashon. Danki Gwendel Mercelina Junior pa locual cu bo a trece dilanti. Keda hunto cu nos paso kisas na momento cu tin reaccionnan nos por bay haya tambe bo reaccion. Nos tin espacio pa net tres persona reacciona. Ken ke reacciona riba ponencia di Gwendel of kisas tin un pregunta tambe pa Gwendel riba locual cu el a trece dilanti. Nos tin cu ripiti'e, mi ta kere el a ripiti'e suficiente pues nos a scuch'e. Laga nos wak unda e microfononan ta, tin un aki banda, un ey banda. Ok, nos tin maestro kinan ku ke reakshoná. Nos mikrófono tambe ta biniendo. Dal bai. Si mi a komprondé e ponensia korektamente, e ta ku nos no tin ku skohe parlamentarionan ku ta bai skohe e ministernan ku ta bai fia sèn na Hulanda òf na Reino pa regla kosnan ku kisas finansieramente nos mes no por regla n'e momentunan aki. M'a komprondé bon? Laga nos bisa si meneer komprondé asina, asina e ta. Pero e esensia ta polítiko, paso nos ta sko, nos, nos mes ta e refleho eigenlijk di nos mes. Nos Pero ta ta skohe e nos polítikonan. parlamentarionan ta Sí, fia sèn e na par, Hulanda bo ta skohe òf e polítikonan ministernan ku ta drenta ku e den. parlamentarionan ta skohe. Ta esei ta e realidat di nos sistema. Pasobra bo ta skohe pa un sistema, bo ta Laga mi skohe pa, bai sí. for di bo punto di bista e ora ei. Ok, presis. Nos no sa ku esunnan ku e parlamentarionan ta bai skohe lo bai hasié. Nos sí sa, por ehemplo, kiko e partidonan, e organisashonnan polítiko ta representá i kiko nan por hasi den situashonnan ei. Awor, e kos ta ku ami no tin problema ètòl ku nos gobièrnu kualke ke ta, ya, sea ku e ta pro independensia, pro integrashon òf pro kualke otro kos ku den e konstelashon ku nos ta aktual aki ta hasi uso di oportunidatnan ei pa finansiá kosnan ku ta nesesario pa sosodé. E kos ku mester sosodé ta Ku unu nos mester rekonosé nos mes hendenan ku tin e kapasidatnan i tin e institushonnan ku por finansiá e kosnan ei i, na di dos lugá, hasi e institushonnan ei fuerte. Nos polítikonan pa siglo, no pa siglo, pa dékadanan a keda focus riba polítika i no riba ekonomia. Nan tur e moveshonnan tur Tur esnan progresivo, tur esnan pro independencia, etcetera, etcetera, a keda fija riba politica y ni no riba economia, economia social, cooperativismo, etcetera, etcetera. Tur ta busca poder administrativo y no podernan aki pa regula nos economia. Mi ta wantele te aki. Danki. Danki p'e reaccion riba e anochi aki. Laga nos wak si tin mas di esnan cu ke reacciona kisas riba e punto di bista cu e sun den publico a trece dilanti of algo otro. Bo mes tin bo punto di bista, bo mes tin bo pregunta. Nos tin nos hendenan den tribuna, djaya banda, aki banda, links, rechts. No. Ok. Bon, Gwendel, masha masha danki brother pa bo locual cu bo a trece dilanti awenochi. Nos ta ban kontinuá ku mas di e oradónan. De fakto e último e ta bira señor Edward Sint Jacobs ku ta presidente di SSK. Un aplouso pa e tambe. Bonochi bonochi. Protocol a wòrdu sirbí kaba. Mi ta bai purba hink'é den otro di tal forma ku nos no ta bai kai den ripitishon. Dikon? Pasobra ku e tema ta asina importante i si nos a skucha bon awenochi, di un manera òf otro bo ta haña diferente pensamentu práktikamente den e mesun direkshon. Balorá bo mes i bira doño di bo nashon. Balorá bo mes i bira doño di bo nashon. Mi tin un par di aña ta bin ta sigui e evento aki hopi djaserka, bishitando e, i kada bia di nobo ora mi ta akinan ta drenta un tristesa den mi kurason. I e tema djawe nochi, di e aña aki en todo kaso, ta duna mi un indikashon mas kla di lokual ku ta sosodé. Mi no por maginá mi mes, pero e realidat e ta ku awenochi si nos tin un pueblo na Kòrsou ku ta balorá su mes i ku ke bira doño di su nashon, e tribunanan aki por ta bashí asin'aki. E tribunanan aki no tin mag di ta bashí, shonnan. E lugá aki mester ta yen ku tin kaminda di pone hende. Òf nos ke keda biba den mesun situashon? Enton tin ki sukumi tin por lo lesa. Segun tempu ta bai, mi ta sinti un bashí. Ya a kumpli 224 aña ku esnan ku a bai nos dilanti a lucha pa libertat dje klase oprimí. Mi kurpa, mi mente, mi alma ta manera ta pidi algu. Kiko e motibu ta? E motibu ta ku mi no konosé mi mes, mi no konosé hendenan rondó di mi na drechi, mi no sa di unda m'a bin i mi no sa di unda nan tampoko a bini. Ningun hende no por a siña nos korektamente ni duna nos di konosé di unda nos a bini i ken tur esnan ku ta sintá, por ehèmpel, awenochi di unda nos kada un ta. E punto aki a bin dilanti kaba awenochi p'esei a bisa mi ta e purba hink'é den otro pasobra hopi dje puntonan aki ta realidat ku ta biba den nos mentenan i esaki a bin dilanti pero mi no kere keda laga keda afó. Mester mi ta kere implementá den enseñansa òf den e curriculum di enseñansa e tópiko, e tema importante aki di Tula i su koleganan ku a lucha un lucha asina fuerte pa awe supuestamente, dikon mi ta bisa supuestamente? Pasobra nos lo bai komprendé mas aki rato i mi ta kere nos a kuminsá komprendé kaba, supuestamente Nos ta liber. Nos ta liber di bèrdat? Nos ta liber di bèrdat? Esaki a bin dilanti awenochi tambe. Nos tin miedu di ekspresá. I awenochi mi tin sigur ku mas ku mitar di hendenan ku ta aki awenochi ta bisa, No, nos no ta liber di bèrdat, pero nos no ke ekspres'é. Nos tin miedu. Miedu ta hiba bo na derota. Tula no ta tin miedu. E tabata sa kiko por a pasa na momentu ku el a tuma e desishon ku e ta bai bringa pa su libertat i pa tur ku ta huntu kuné. Pero manera a bin dilanti tambe for di prinsipio, si bo sta a skucha bon i keda kòrda, Tula forma su mes. Tula a forma su mes. I awe nochi, pa pueblo di Kòrsou por balorá nan mes i bira doño di nos nashon, nos mester forma nos mes. Nos mester forma nos mes i kambia nos mentalidat sòri ke tin ke bin dilanti di katibu ku nos tin. Nos mester kambia e mentalidat ku nos ta biba ku nos mes no por. I e ta wòrdu demostrá den tur sentido di palabra, den gobernashon profundamente. Nos tin ku ta semper bai dependiente di Hulanda. Hulanda mester keda bisa nos ku nos no por. Bosnan mes no por logra. Nos mester di nan. Loke ku nan bisa mester sosodé. Anto nos ta keda katibu fe dia nos nanse te dia nos muri. Si nos no kuminsá balorá nos mes, kambia nos mentalidat pa nos por bira doño di nos nashon, para fuerte pa tur lokualnan ku ta bin dilanti ku ta siña nos i ta bisa nos ku nos mes no por. Si tur a pensa e tempu ei ku nan mes no tabata por, nan lo no a hiba e lucha ei. Sabiendo ku tin shonnan, ku tin podernan, ku tin divishon, asta divishon tin entre nan, nan a tuma tòg e desishon di ku nos mes por. I awe un bia mas, nos mes por. Nos ta neglishá tur lokual ku ta nos kultura. Manera bin dilanti ora te kaba. Ora bo ta último e ta bira un tiki difísil ku e tema ya a wòrdu presentá for di promé pasobra tur hende ta bai traha un dokumento riba e tema ei, pero bo mester por ink'é den otro sí. A bin dilanti awor ei kon nos a pèrdè nos kultura. Kiko ta nos kultura? Kumindanan di nos kultura bai pèrdí pasobra nos no a forma nos mes i nos no ta balorá nos mes. Nos balor propio ta bou. Nos a laga tur e otro nashonnan bin kambia nos mentalidat. Awor aki si bo bisa un hóben, un mucha, Ta funchi ku leche, funchi ku kalmèki tin. Pero mi ta imaginá mi ku nan konosé kalmèki mes. Ama nan se ku mi tawela ta kria kabritu, kria baka. Nos konosé tur e kosnan ei. Un hóben sa kita kalmèki awor aki. E no sa kita su kultura. E no sa kita un tutu. Pero e sa te ku batata si e sa manera bin dilanti awor ati. Eros Moro ta kampion. Sin ke diskriminá ningun nashonalidat, pasobra nos ta un pueblo multikultural kamindanan ku asta a wòrdu demostrá ku ora nan bia sié na nos lugá, nos ta siña sié mihó ku nan. Pero nos mester balorá loke ta di nos sí. Si no nunka un bia mas nos no por bira doño di nos nashon. Señora Kops, bo indulgencia. Nos ta bambe ponencia. Sigur no. Esakinan ta e desventahanan ku bo tin ora bo ta e ultimo orador. Pero mi a kustumá ku nan kaba, pasobra semper nan tin, no ta ora bo ta ultimo so. Ora nan tende sindikalista ta e papia, nan ta bisa esaki ta papia masha hopi. Semper nos ta papia hopi pasobra nos tin hopi ku a bisa i nos ta bisa e bèrdat. Semper, nos no por yuda, asina nos ta. E ponencia. Nos ta gusta desgabá en bes di gaba, i dikon? Nos ta gusta desgabá nos mes en bes di gaba otro, anto dikon? Esei ta e ponencia cu mi tin awenochi. Nos ta gusta desgaba en bes di gaba? Ok, shana un fuerte aplauso primeramente pa señor. Jacobs su su kontribushon tambe i naturalmente e reakshon di boso parti riba e pregunta ku el hasi. Mi tin reakshon? Nos ta gusta? Nos ta gusta gaba, nos ta gusta desgabá en bes di gaba. Microfono, microfono di mano, di microfono na Trece mano. dilanti fuerte, hermano. Stage manager, microfono den den tribuna pa mi. Lo ta bon, lo mi sugeri pa motiva si, no? Motive, ya nos ta por haña un tiki mas cuminda pa pensamentu di parti boso. Bon anochi na Unitur. Ami ta un hoben Tene ku ta microfono studia tiki na mas cerca. Ok. Danki. Mi ta un hoben ku ta studia na Hulanda. Enton mi pregunta prinsipal pa ku e ponencia lo ta, Nos sa ken nos ta? Mi ta un hoben ku a bai Hulanda, anto ku mi tin problema grandi ku reflekshoná. Kiko mi ta sinti, kiko mi ta pensa, dikon mi ta pensa asina, dikon mi ta sinti asina. Na skolnan avansá nos ta duna edukashon tokante di reflekshon, miéntras ku e hulandesnan ta siña reflekshoná for di un edat basta hóben. Nan sa ki nan ta sinti, nan sa ki nan ta pensa, nan mes por tuma desishon ora nan bai un tienda, nan mes ta paga pa nan kosnan, e muchanan sa kuantu sèn nan a geef uit. Mayornan ta pèrmití esaki. Na Kòrsou nos ta pèrmití esaki? E hóben sa ken e ta? Awor, nos por bisa na skol nan no ta eduká, duna e dosentenan e kulpa fásil, fásil. Pero, ken tin e kulpa realmente? Niun hende. Nos mes. Nos mes tin e kulpa. E hóben mes tin e kulpa. Dikon mi ta bisa sniki no tuma mi na malu, pero si mi ke sa algu, anto mi ta sòru di eduká mi mes. Pasobra no ta asina ku no tin buki, no ta asina ku no tin internet. Un hoben a kaba di bisa lastu ku asta informashon di Tula ta pará online. Kon por ta asina ku nos no sa? O si mi kontestá e ponensia, nos ta desgabá nos mes òf gaba nos mes? Kon mi por gaba mi mes si mi no sa ken mi ta? Te pa mi desgabá mi mes. Danki pa bo kontribushon, hoben. Señor Jacobs, bo tin un reakshon riba nos loke nos hoben a trese Bon, mi dilanti? ta kere el a bin dilanti diferente bia kaba i mi tambe a trese dilanti awor ei. Nos mester por prepará nos mes. Nos mester prepará nos mes na modo ku bo no tin bo tin e balor propio, ya. I e preparashon ei bèrdat asina ku e no mester dependé Mester tin yudansa, klaru, den skolnan, pa medio di gobernantenan, pero bo no mester keda mará einan. Kada hende mester por prepará nan mes segun. Awor e kende bira asta mas fásil, bèrdat, ku e sistema di internet ei, pasobra bo no tin ku bai puntra un hende, bo ta Google, bo ta haña e historia kompletu. Prepará bo mes i lo bo sa ken bo ta i asina bo por balorá bo mes. Siguiente. Aha. Mi ta tende hoben ta bisa hoy nos sa ken nos ta. Nos ta papia di nos, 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 nos. Hopi kos ta nos. Nos ta desgabá nos mes. Nos no tin balor di kiko. Nos, nos. Ora ku ami ta sinti, meneer ta bisa mi ta sinti falta di un kos. Mi ta sinti falta di un kos. Henter anochi mi ta sinti falta di kos. Tin bia, otro bianan mi ta sinti mi mi. Bastante kontentu, mi ta balia tambú, mi ta gosa. Awe nochi mi ta sinti mi tristu. Tristu pa e situashon ku nos pueblo ta den, tristu ku tin hopi hende ku tin hopi preokupashon, hopi hende ku no sa na unda nan tin okwe. Nos, nos por papia di nos. Ora ku nos papia di nos, nos ta kita e Como ta bisa? E Focus? No. Al Melinda ki mi a bisa hoy? Nos ta kita e responsabilidad for di nos. Pasobra ki ora ku mi bisa nos, ta nos. Awor ken ta nos? Ken ta nos? Mi ta kere si mi bisa Nos tin miedu, nos mester kita miedu. Si mi bisa, ami tin miedu, ami mester kita miedu, kuminsá ami tuma mi responsabilidat. Si mi tuma mi responsabilidat, mi por traha riba dje. Mi no por traha riba responsabilidat di nos. Trahando riba mi responsabilidat, nos ta yega na e union Ami ta kere. Pero nos, mi tin miedu, mi no ta tuma e responsabilidat di hasi loke mester hasi pa e lugá aki ta di mi, pa ami por papia den mi lugá. Danki. Nos tin espacio pa net un reaccion Hopi mas. danki. Sí, tuma e microfono ya. Alo? Mi ka sa Mi maya ta microfon laga prome. unu mas, anto despues mi ta laga señor Jacobs reacciona como Alo? ultimo. Ok. Pa mi bin riba e ponencia, segun mi pa bisa cu nos ta kibra otro of nos ta desgaba nos mes? Desgaba. Nos mes of otro? Nos. Tur dos. Ok. Mi ta eens cu hopi di, sorry cu mi ta bisa nos, no sa ken nos ta, of no vooral e hobennan. M'a bay Washington lastu cu nos seleccion di softball, anto caminda mi a haña un tristesa ta ora cu nan a canta himno. Nos muchanan a cuminsa cu himno, mi ke hasta nos cuatro mayor a canta mas duro cu e muchanan, anto ora cu e otro team a canta, e forsa cu a sali, E manera ku e muchanan e para kanta, mi haña un tristesa den mi kurason. Anto mi ta bin bek atrobe paso nos no ta forma nos muchanan. Mi ta purba hasi loke mi por. Anto einan mi ta bin bek e ora wak na kiko nos por hasi òf ami por hasi òf kada un di nos por hasi. Kaminda nos ta, si ta den bo bario, kuminsá buska e muchanan ku tin den bario einanan, yuda nan. Pasobra si nan no ta hañ'é di kas somewhere nan tin ku hañ'é. Si bo ta un persona ku ta train mucha, eduka, no bai solamente riba training. E sosial, emoshonal ta un parti hopi importante den e hende. Anto pa mi tin mi balor, mi mester ta den balansa. Anto si sosial, emoshonal, finansiero, spiritual mi no ta den balansa, kon mi por sa ken mi ta? Dos dia pasá mi a duna un training 30 mucha. Pa mi por a puntra, bo ta kere tur a bisa ku nan ta papia negativo di nan mes? Ke menos di un pueblo ta lanta ku pensamento negativo. Kon mi por a halsa mi mes? Kon mi por papia bon di otro? Dus nos, kada un, tin ku tuma e responsabilidat di purba eduká kaminda bo ta. Duna, pero nos tin ku kuminsá ku e patriotismo. Paso esei ta un kaminda ku seka nos muchanan e ta leu. Seka hende grandi mes. Pasobra mi ta kere kuantu di nos akinan por kanta nos himno komplet kompleto. Kamen si nos tur hinka Kòrsou den nos kurason i purba drecha e Kòrsou. No sinta warda ki ora gobièrnu ta hasié, ki ora ken otro ta hasié. Nos kada un kuminsá drecha Kòrsou, no bo ta mira kon kos ta kuminsá bai dilanti. Danki. Ultimo ultimo pa nos por redondá e parti aki. Bon, felis anochi. Primeramente mi ke bisa mi ta un hoven di diesshete aña, anto mi ta di akuerdo ku algun punto ku jefrou a trese, anto ku e señor a kabi duna pasobra ta netamente loke ku mi tabata bay puntra, kiko nos ta hasi pa eduká nos muchanan, pa eduká nos ku ta hóben. Mi ta un hóben, mi ta stima mi pais, mi ta stima mi kultura, mi ta stima mi historia, pero loke mi sa di mi pais ta paso ami a buska. Paso e tiki ku mi a haña, mi a sigui buska, buska, pero No ta tur hóben tin e privilegio di hasié, òf e gana, òf e smak. Pero ami ta un hóben ku ki ora ku mi haña oportunidat di papia ku un otro hóben, mi ta sòru pa mi papia di mi tera, mi pueblo, mi kultura. Awe a bin dilanti nos ta un pais multikultural, pero den mi pareser nos ta laga kulturanan di otro pais dominá esun di nos. Nos ta un pueblo ku nos ta bisa mayoria parti nos a bin di esklabonan, kende ku nan a saka for nan tera, nan a kita nan nòmber duna nan number. Kita nan libertat, dera nan kultura. Kuantu mas nos ta bai permití nan hasi mesun kos ku nos? Kuantu bia mas nos ta bai permití nos mes hasié ku nos mes? Dikon mi ta un hóben sintá den enseñansa ku ta traha pa pone hóbennan frakasá? Dikon mi ta na skol kaminda ta obligá mi papia hulandes? Dikon a lucha e ora ei pa papiamentu drenta den skolnan? Dikon e ora ei ta pidi primi ku mi tin ku papia e hulandes? Dikon nan mi bai un tiki mas leu? Dikon mayoria estudio ku nos hobennan ke hasi nos no por hasié na nos pais? Pasobra nos no ke hasié na nos pais. Dikon mi tin ku siña papia hulandes ounke ku mayoria di nos no ta gusta e hulandesnan? Nos a bringa pa papiamentu, pero tin un hulandes biba akinan bintisinku aña ku ora e yega serka mi ta hulandes mi tin ku papia kuné. Pero bo ta na Kòrsou. Papiamentu nos ta bisa ta nos idioma. M'a lanta den un pais ku m'a tende for di chikitu nan ta bisa Kòrsou e pèrla di Karibe. Mi ke pa nos kada un puntra nos mes awenochi, bèrdat nos ta e pèrla den Karibe? Kiko nos kada un ta hasiendo pa yuda Kòrsou na enbes di sinta krítika? Dikon mi historia ta mustra mi, pa mi finalisá, ku Tula ta tin rebelion? E pueblo aki a lucha 30 di mei, pero awor aki nos no por sali pa nos mes. Dikon e hóben tin ku drenta avion bai Hulanda? Yega hinka su kurpa yen debe pa un estudio i dikon nos no ta hasié na Kòrsou? Boso para ketu na esaki. Danki hoben. Bon, laga mi reakshoná masha kòrtiku. Sí, korto Danki. sí. Hopi bon. E asuntu di ami òf nos, si nos bai diskutí riba djawe nos no ta bin kla, pero un ilustrashon mi ke trese si ta ku Tula no a bai lucha su so. Ya. El a siele ku un kantidat di personanan, kantidat di su di su koleganan ku ta huntu kuné, pa asina nan por a logra e viktoria. Ya, e preparashon por tabata bisa ta ami, mi mester kuminsá na mi, pero nos tin ki papia di nos sí. Si nos no ta papia di nos, nos ta papia di individualismo, anto ta p'esei nos no ta yega. Di algun preguntanan ku e hóbennan a bin dilanti, mi ke kontest'é masha masha kòrtiku mes. Paso semper y semper nan a bisa nos cu nos mes no por. Danki. Danki hermano. Ok Shanang, un fuerte aplauso pa nos tur nos tur nos oradornan y pa boso cu a participa tambe pa yuda nos haci e anochi interactivo, e anochi interesante aki. Babie bin sere. Nos durante di e debate m'a nota un par di punto ku a bin dilanti, nan ta hopi, ke mi a hasi un resumen di puntonan promé ku a bin manera sorto di problema, kos ku ta stroba ku nos por tin e balor propio i tambe doño di nashon. M'a pone nan un bai otro, anto kaba mi ta menshoná algun punto ku a bin dilanti komo solushon, Komo ki nos por hasi pa drecha i pa nos por tin mas balor propio. Komo puntonan problemátiko a bin dilanti e situashon sosial horibel ku Kòrsou ta pasa den. Miseria, hamber, anto kesei ta pone ku un tin atenshon pa kasi nada otro. Tambe medidanan ku ta na kaminda ku ya a kuminsá bin ku sierto trouma, situashonnan troumátiko den komunidat. Esei a bin fuerte dilanti na vários okashon. Tambe bin dilanti komo un enseñansa ku no ta pone atenshon na kultura i historia propio. Otro punto ku a bin dilanti ta ku asta e hóben taña ke no ta inkluí, ku no ta pone realmente atenshon na hóben. Memoria históriko ku nos ta tin ántes ku bisawela, wela, mama, tia, tanta ta papia di historia, di kultura ku nos, kesei a desaparesé. Nos ta mira komo un problema. E falta di patriotismo, amor real pa nos patria Kòrsou i e konformista i sumiso ku hopi bia nos ta. Klaro, echo ku nos ta bringa otro, e mentalidat di kangreu a bin dilanti. Anto ku tin diferente sistema ku ke tu bai ta stanká, ku no ta abolí inhustisia, materialismo, plaka, dependensha, anto miedu. Puntonan ku bin dilanti ku ta bal la pena nos pone atenshon na nan ku por yuda atendé e problemanan ku a bin dilanti awor ei. i tambe pa alsa nos sentido di balor propio mas tantu i traha na nos bira doño di nashon ta e ora ei mester kambia e mentalidat di katibu moderno ku ta enserá diferente dje kosnan ku nos a bisa awor ei. Mester kambia e mentalidat. Enton kada hende mester tuma e desishon ei. Mi, pero tambe nos. No mester kuminsá pensa mas manera Tula, un hòmber ku vishon, mishon, determinashon, kurashi. Si nos tin esei den nos mes, nos por atendé mihó ku e problemanan ku nos a menshoná awor ei. Kultura i historia propio mester, anto esaki ta un kantika di shemil aña, mester bira den nos kuríkulo anto obligatorio. Kultura i historia obligatorio den nos enseñansa. Nos mester di lider nobo, diferente manera di pensa, inovativo. Nos mester rekonosé nos mes hendenan ku tin plaka, ku tin negoshi, ku tin instanshanan finansiero, anto reforsá nan. Anto rei bo no ta haña bo semper tin ku buska plaka afó, pasobra aki mes tin hopi sèn pero e ta na un manera no strukturá i na un manera ku nos nos mes no a refors'é. Kibra di mes ku miedu kada un i bira mas un tula. Traha na formashon, formashon a ser bin hopi dilanti bai nochi, formashon, edukashon, Enseñansa, esei ta mene un liña kòrá. Muchu mas tra na independensia, nos mes tuma nos desishonnan den nos pais. Kada hende karga su mes responsabilidat. Amor pa patria, patriotismo, i nos kada un wak si nos por aportá na bèrdat Kòrsou bira atrobe e pèrla den Caribe. Mi kier mostra un danki pa boso aporte y ban wak con nos por aporta berdad pa mucho mas balor propio y bira doño di nos nacion.